amazwi owabekileyo apha kule ncwadi i-Exodus 6 sahluko ngevesi yesibhozo. Amazwi athi ndihlileke lokunihlambu amazwi athethwa uYehova kuMoses ngemva kwesikhalo samayipu ebeyicinezelekile phansi kwesandla sikaFaro. Molweni ecaweni. Namhlanje uthiwe ndizileke ndizonihlangula. Sizothetha nabantu apha kwesi strato saseSamora. Ninonyolo ngoba kukho abantu abafuna ukunicebisa into yoba ukhona umhlanguli onguThixo. Khawuqala lo nyaka khawusifunele umhlanguli ngoba naku uMoses bekefika kwaba bantu emva koba bekhalile inyembezi. Wema uThixo wathi Moses hamba uye kubo wathi uThixo ndizileke ngoba ndizonihlangula.
Nanjengendodana kubantu otata amadodana ndithi ndiyathuwile athi kamazundishile ke ngoko ndizonihlangula ithimba likathixo kusemveni kwento okokubana amasirayeli ehleli iminyaka engangamakhulu mane anesithathu eyifuthi ithimba likathixo esihlala kabuhlungu phezu kwesandla sikafaro wavela ngomhla wothi uthixo phezu kwentaba evela kumosisi emthume eyifuthi uba makakhupha amasirayeli wathandabuza umosisi esoyika wathi usisikabebuza uthi ndinguye ukuthumile kangoko ndifile ndizonihlangula abantu abafuna ukuhlangula abantu abanyekela เ
kwale base uyibekileyo mandijoyine bawubhayisi apho kujoyineyo apha yeba ubhayisi andibonanga